Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 25 Novanm. Nou demar avek bann gran tit. Sesel in zwenn larestan lemonn ozordi pour komemor Lazournen Oranz avek bi mobiliz sosyete sivil, gouvernman e piblik an zeneral lo vyolans kont bann madanm e fiy. E Lasanble Nasyonal in mark sa lazournen atraver en mesaz e osi lentervansyon le de dirizan. Prezidan Wavel Ramkalawan in al lokazyon Lazournen Lafors Defans rann omaz bann zonm ek fanm dan lafors. Komisyon ki pe fer lanket dan lensidan kot bato Seahorse ti koule zis an deor Coëtivy an Out 2018 in fer son premye sesyon ozordi. E Premye Minis Etyopyen in demann kominote enternasyonal pour pa enterfer dan sa ki pe arive dan son pei, kot gro lager pe deroule ant larme Etyopyen e lafors arme rezyon Tigray. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Ozordi, Sesel in zwenn larestan lemonn pour komemor Lazournen Oranz avek bi mobiliz sosyete sivil, gouvernman e piblik an zeneral lo vyolans kont bann madanm e fiy. Pandan sa prosen 16 zour apartir ozordi, pou annan plizyer aktivite pour sansibiliz dimoun lo sa problenm. Sekreter Prensipal pour Zafer Lafanmir, Marie-Josée Bonne, pe demann piblik pour vin pli solider anver bann viktim vyolans. Sa 16 zour sansibilizasyon lo vyolans kont madanm e fiy i konmanse ozordi e termin le 10 Desanm. Sa kanpanny anyel i konmanse tou le 25 Novanm, kot Family House Bel-Eau, First Lady Linda Ramkalawan e Sekreter Prensipal pour Zafer Lafanmir, Marie-Josée Bonne, ti devwal logo pour lans sa 16 zour kanpanny. Sa 16 zour, nou bezwen antre an solidarite avek sa bann viktim, sa bann dimoun ki soufer avek vyolans domestik, bann zanfan ki pe soufer akoz zot pe sibir, zot pe vwar vyolans domestik pe arive dan lakour. E nou, konman en departman, sak lannen depi 2012, nou'n fer li nou devwar pour nou kapab montre nou solidarite avek bann viktim e bann dimoun ki'n sirviv vyolans domestik. Se Nasha Chetty, en etidyan SIAD, Lenstiti Lar e Desen, ki'n desin sa logo. Nasha ti parmi 10 lezot etidyan ki ti partisip dan sa konpetisyon pour ganny en logo pour sa kanpanny. Mon pa ti vreman konnen kisisa sa. Apre, avek letan ler nou'n fer nou resers, nou'n al rod bann lenformasyon lo la, e nou'n konnen kwa sa topik. Apre la, mon'n pran en desizyon, mon'n fer, mon dir, akoz pa fer lo tou, zonm, fanm e zanfan. Mon dir, akoz zot touletrwa zot pas ladan, pa zis enn, e mon'n swazir pour mon fer mon logo koumsa. Sa bann ron la, i pe reprezant en zonm, en madanm avek en zanfan, zis mon'n met zot dan kanmarad. Apre sa pti lanmen anba, i senbol lape ki fodre i arete sa bann keksoz konmsi kont fanm, zonm e zanfan. Minister Lafanmir ti osi donn liv plizyer lorganizasyon e bann minister, enkli Minister Ledikasyon. Sa liv pou ganny servi konman en resours an plis pour bann zanfan aprofondi zot lekor lo sa size. Nou anvi travay avek minister pour etabli GBV as a topic in the curriculum. Nou pe fer nou lefor ki sa i ava vin en realite. Ki nou dir labi, eski senpleman en kalot i en labi, e mon'n vini ozordi, mon'n kriy en pti pe for, i en labi? Wi, wi. As long as i annan bann sa, et vyolan, i kapab verbal, i kapab en slap, wi. As long as son lentansyon i to hurt, yes. Sa ti osi lokazyon pour reprezantan Gen Plus, Sharon Ernesta, prezant avek Minister Lafanmir Gender Barometer. Sa i en dokiman ki ganny prodwi par SADC ki montre progre ki pei pe fer pour fer sir ki zonm e fanm i annan menm drwa e loportinite. E parey nou'n dir, Sesel i zwenn avek larestan lemonn pour mark konmansman sa 16 zour kanpanny aktivis kont vyolans domestik. Nasyon Ini ti deklar le 25 Novanm konman Lazournen Enternasyonal pour Eliminasyon Vyolans kont bann Madanm e Fiy, e sa 16 zour sansibilizasyon i ale ziska le 10 Desanm, ki Lazournen Enternasyonal Drwa Imen. Lasanble Nasyonal ti mark sa lazournen atraver en mesaz e osi lentervansyon le de dirizan. Se Komite Bann Madanm, atraver zot Chairman Regina Esparon, ki ti annan en mesaz pour sa lokazyon, kot in lans lapel pour ki tou dimoun i kontinyen vwar vyolans domestik konman labi drwa imen. E i annan bann groupman tel ki WASO, ASFF e Sir Optimis ki adres sa size. Nou osi rekonnet ki malgre ki i annan sa bann groupman ou lenstitisyon, pa tou dimoun ki santi zot alez pour tap laport. Viktim i kontinyen viv dan lafreyer e soufer an silans. Sa i anmenn bann lefe permanan lo zot lasante, lasante zot fanmir e lasante zot kominote. An retour, i afekte nou sosyete an antye. Mr Speaker, nou bezwen kontinyen regard vyolans domestik konman labi drwa imen e sanz sa persepsyon ki zafer zonm ek fanm i en zafer prive. Nou bi se pour kler en lalimyer lo sitiasyon aktyel dan pei e lemonn antye, e sey met lanmen ansanm pour trouv meyer solisyon. Isi dan sa setyenm Lasanble, nou pou met zefor pour ranforsi bann polisi ki kapab premyerman protez drwa e lasante bann viktim vyolans domestik. Lo son kote, dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, in dir ki vyolans domestik i en serk visye ki demann zefor personnel pour sorti ladan. Me ozordi bomaten, mon le dir avek tou dimoun ki malgre ki ou lanvironnman i kontribye en kantite pour fer ou sa ki ou ete, pa neseserman ki ou succumb tou sa ki ou lanvironnman i fors lo ou. Sanzman i depan en kantite lo ou lekor e ou kapab deside pour briz sa silans e sorti dan sa serk visye si ou pran li lo ou menm pour fer li. E ozordi bomaten, keksoz ki nou bezwen remind nou lekor, se ki konman en sosyete, nou devin en sosyete pli toleran, pli alert e pli vizilan. E pour nou kapab fer sa, nou bezwen kapab fer li ansanm. E nou annan en kapasite enorm konman en pep, nou Seselwa, pour nou kapab fer li. E tandis ki dirizan zafer gouvernman, Bernard Georges, i konsider vyolans domestik en size delika e enportan, e i azoute ki fodre donn sipor bann travayer sosyal. Anmenn nou sipor la, dan lafanmir, dan nou sosyete, kot sa problenm i egziste. Se la kot fodre nou tackle li. E mon dir, toulezan, ler nou diskit lo Bidze, ki bann dimoun ki pli enportan dan nou sosyete, se de kategori dimoun. Enn se bann ansenyan, sertennman, e lot se bann travayer sosyal. E dan nou pei, mon ti a kontan ozordi, ankor enn fwa, fer en lapel pour ki nou donn sipor avek bann travayer sosyal, akoz se zot ki lo frontline, se zot ki nou lanmen dan nou distrik, pour zot kapab sirmont sa bann problenm e edik nou bann dimoun pour ki sa bann fenomenn vyolans ek labi, once and for all, i disparet. Prezidan Wavel Ramkalawan in rann omaz bann zonm ek fanm dan Lafors Defans. Lokazyon se Lazournen Lafors Defans ozordi. Prezidan Ramkalawan in dir ki i apresye travay dir e lwayote bann manm Lafors Defans anver lanasyon. I azoute ki sa lazournen ozordi i rekonnet bann zefor e sakrifis ki zot fer avek sipor zot fanmir. E Prezidan Ramkalawan i dir ki avek bann menas ki pe kontinyelman sanze, nou militer i kontinyen zwe en rol byen enportan pour fer sir ki nou pep e nou souvrennte i ganny proteze a tou pri. Zot lafyerte nou nasyon, son mesaz i azoute, e i kontinyen an prometan ki Sesel i renouvle langazman e promes pour siport zot. Prezidan Ramkalawan i kontinyen an dizan ki Sesel pou kontinyen ranforsi kapasite Lafors Arme, donn nou bann militer nouvo konpetans e envestir dan nouvo lekipman pour fer fas avek bann nouvo defi. Prezidan Ramkalawan i ekspekte rann en vizit deta 3 zour Moris apartir le 29 Novanm, swivan en lenvitasyon sorti kot Premye Minis Pravind Jugnauth. I premye vizit deta ki Prezidan Ramkalawan i fer, e State House in dir ki i en loportinite pour ranforsi relasyon ki egziste ant le de pei. Prezidan pou akonpannyen par son madanm Linda, Minis Zafer Etranzer e Tourizm Sylvestre Radegonde, Komandan Gard Lakot Kolonel Simondine, Direkter pour Zafer Mondyal kot Zafer Etranzer Patsy Moustache e zofisye senior ANB Yves Léon. State House i dir ki anliny avek bann gid Komisyon Lasante Piblik, tou bann prekosyon neseser pou ganny obzerve pour fer sir ki vizit sa delegasyon i deroul sen e sof. Komisyon ki pe fer lanket dan lensidan kot bato Seahorse ti koule zis andeor Coëtivy an Out 2018 in fer son premye sesyon ozordi. Sa komisyon, dirize par son chairman, Ziz Bernard Renaud, i asiste par kat lezot manm. Sete le 18 Out ki ansyen Prezidan Danny Faure ti apwent sa komite pour etabli sirkonstans otour sa lensidan. Sa apre ki Lakour Siprem ti rezet rapor ki board ki fer lanket dan bann aksidan maritim, MAIB, ti'n fer dan sa lensidan, an dizan ki sa board napa lotorite pour fer lanket dan sa ka. Letan i ti pe adres premye sesyon travay sa komisyon bomaten, Chairman, Ziz Bernardin Renaud, ti dir ki sa komisyon pa pe al fer lanket dan sa lensidan Seahorse, me plito analiz bann diferan rapor ki annan lo sa lensidan, petisyon ki Lakonpannyen Devlopman Zil, IDC, ti anmennen dan sa zafer, e osi ka ki'n anmennen devan Lakour Siprem. I dir ki komisyon pe ranmas plis lenformasyon posib ki kapab otour sa lensidan pour etabli kwa ki ti arive vreman sa zour, le 26 Out 2018, kot kat dimoun ti disparet apre ki bato Seahorse ti pran dife e koule andeor Coëtivy. Inquiry is not an investigation. We are trying to find out all information related to the incident. And then we're going to submit our report to the president who had commissioned this inquiry. We may make recommendation if we think that is required, or we may not make any recommendation. Now, we have a lot of information which we have collected. What we are trying to do is to collect as much information as possible to see what needs to be done or not to do in the future in order to avoid such incident. All those present who wants to testify during the session, you are welcome to give your name and voluntarily give evidence, or if not, we'll be summoning some people who have an interest in the matter. Antretan, apard Ziz Bernardin Renaud ki chairman, bann lezot manm sa komisyon i Kaptenn Robert Morgan, Msye Mark Brutus, Idney Bassey e Joseph Athanasius. Bomaten, Ziz Renaud ti fer remarke ki de manm sa komisyon, Msye Bassey ek Kaptenn Morgan, ti form parti MAIB, board ki ti fer lanket dan sa lensidan, ki Lakour Siprem ti apre rezet zot rapor akoz i ti dir zot napa sa lotorite anba seksyon 170 Merchant Shipping Act pour fer sa lanket. They've declared their interest and the commission have considered whether this will affect their impartiality, and the commission concluded that this will not affect the impartiality in view of the majority of the members having not been involved in the matter. And secondly, they being two professionals, their opinion will be based on their expertise and profession. Lefet ki ti napa okenn temwen ki ti vin donn levidans devan komisyon bomaten, sesyon ti ganny anvoye pour demen 9 er bomaten. Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal, TRNUC, in kontinyen son travay pour sa semenn. Tou bann temwen ki'n pas devan sa komisyon ozordi in bann temwen dan ka anmennen par Carlette Ball konsernan disparisyon Hassan Ali. I annan ki'n osi pas dan sesyon prive. Premye pour pas devan komisyon bomaten ti France Freminot, ki dapre levidans ki sa komisyon ti'n resevwar, son lakaz ti lo sa bout semen kot Hassan Ali ti ganny kidnap le 13 Out 1977. Komisyon i dir ki in resevwar lenformasyon ki Msye Freminot ti vwar sa lensidan kidnap, me ki ti'n ganny lenstriksyon pour pa dir nanryen e pour asire ki i reste trankil, zot ti donn li en loto e tanzantan zot ti donn li lot loto. E Msye Freminot i dir ki i pa ti'n vwar sa lensidan akoz i pa ti kot lakaz sa letan, vi ki ti'n al zwenn son madanm ki ti pe travay lopital, e ler zot ti pe monte apye, zot de son madanm, zot ti vwar sa loto ki ti'n aret dan semen e lalimyer sa loto ti pe klere. Mon monte, nou de monte, mon pe sot sa gro vant, lekel ki pe kler sa loto? Nou monte, nou vizavi kot Longwind, mon pas la vizavi kot Longwind, drwat an montan. Mon monte, monte, loto i klere menm. Ler nou vini pour nou koup dan sa lale, pour nou al kot nou reste la, pour nou al kot nou reste, i may dan en savat, nou war sa loto. Mon pa konn sa loto, mwan. Ler prezan nou vini, nou koup semen, nou antre kot nou ti reste. Mon ti reste en pe vir anler, mwan, en pe anler. Mon belser ti reste dan menm lakaz, selman en bout ki vir lo bus stop. Keksoz ki pas laba, si mon la, mon pa pou trouve, mwan. Merina ki pou trouve. Prezan, letan nou vini, nou vini, i may dan savat. Ler fini may dan savat, prezan, nou koup semen, nou ale, ler nou ale, ti annan kantite bannann la, kot Fort Joly Morel. Prezan bann dimoun pe klere partou. Prezan li demande, ki annan ki pe klere? I dir, Hassan in perdi. Msye Freminot ti osi fer resorti ki i ti aste son loto apre ki ti'n sanz landrwa reste pour li al reste Beolière e ki i ti vwar li pe bezwen lev granmaten toulezour pour li kapab ganny en pasaz pour ariv travay. Epi mon fanm i dir, mon Frans, me toulezour, ou pa kapab lev granmaten pour al travay, get keler ou leve, pour ganny en pasaz. I dir mwan, nou a rod en pti loto parey torti. Nelson ki ti fer mwan ganny sa loto, en pti loto, mon ti aste Kleser. Epi Msye Palmi ti la, li Msye Palmi ti rode, Nelson ti dir mwan. Loto sa lepok pe vann 9000 roupi. Mon napa 9000 roupi pour mon aste loto. Dimoun pa aste loto, napa larzan. Prezan, letan mon aste, prezan, mon aste loto, la, mon konmans desann dan mon loto. Toulezour, en loto Kleser, second hand, mon ti pey 5500 roupi. Mon ti annan zis 500 roupi, son papa ki ti donn mwan 5000 roupi, mon aste loto. Lot dimoun ki ti pas devan TRNUC ozordi dan sesyon piblik ti Raymond Savy. E Msye Savy ti'n deza aparet devan sa komisyon oparavan pour koz lo lanket ki ti fer konsernan disparisyon Hassan Ali. Me komisyon in reapel li akoz levidans ki zot ti resevwar avek en lot temwen, Geraldine Laporte, kot i ti'n dir ki Msye Savy ti vin kot son lakour zour apre ki Msye Ali ti disparet. So, lannmen maten dan 8 er, 8 er edmi koumsa, a 9 er, mwan, mon ti ale avek Msye Legras, Enspekter Legras, in mor, ek Msye Kilantin osi ki'n mor. Mon ti al vwar Ina, Ina i dir mwan, i pa pou donn okenn levidans, okenn statement. Me zis ki mon annan pour fer, al Exil. An arivan Exil, mon a vwar sa dimoun ki lo gate. An arivan lo gate, nou rankontre sa enn ki ti pe vey gate avek son fizi. Son fizi. I dir, kot vin fer la? Mon dir, mon'n ganny envite, mon'n ganny anvoye pour pran en pe lenformasyon avek sa ki la. E la i dir nou, plito zot sorti, zot ale, avan mon fire lo zot. E Msye Savy i dir ki la zot ti napa okenn swa me pour vir transpor e ale, e la zot ti al kot Komisyoner Lapolis, Msye Pillay, e rakont li ki'n arive, akoz zot pa ti'n kapab ganny okenn levidans ki zot ti'n ganny demande pour al rode. E la nou ti rann li son case file, nou dir li, la koman nou ganny threaten, nou pa pare pour carry on ek sa case, alor donn en dimoun ki ou konnen. E sa dimoun ki ti lo gate, mon'n oubliy son non, in mor osi sa enn la. Fini mor. Alor mon ti rann case file, e nou ti sorti, nou trwa, nou ti ale. An realite, zanmen mon'n vwar figir sa madanm ki zot dir Geraldine, se pa Geraldine, pour koz ek li. Bann zenn sorti dan bann lekol segonder ek pos-segonder pe ganny sans pour aprann plis lo finans dan kad Lasemenn Global Larzan ki ti konmanse Lendi. Se UN Youth Seychelles, en lorganizasyon non-gouvernmantal Sesel, ki pe organiz sa lasemenn. E pour ed sa bann zenn pli byen konpran sa bann diferan laspe dan finans, UN Youth Seychelles in organiz plizyer vizit dan bann lenstitisyon ki relye avek finans. Tenm pour sa lannen i aprann, ranmase e rannman. Stéphanie Quatre i en etidyan pos-segonder ki pe partisip dan sa Lasemenn Global Larzan. Enn bann landrwa ki in vizite i Biro Statistik Nasyonal ek Labank Santral. I dir in anvi aprann plis lo lekonomi pour fer en pli bon swa karyer. I pou montre mwan pour dir ki mannyer lekonomi mon pei pe marse, e osi mannyer nou pe devlope e ki bann diferan fason ki nou pe amelyore e diferan fason ki sa viris i annan lo lenpak lo nou pei konmsi. Konmansman, mon pe mazin annan en pos dan lekonomi avan, epi kekfwa pli tar, mon ava annan en pli o degre dan sa fakter konmsi. ESA ek Departman Antreprenarya ek Lendistri ti sakenn fer en prezantasyon pour sa premye group 10 zenn Lendi. Zot in ganny lenformasyon ek lankourazman lo kote pour ganny bann lenformasyon pour konmans en biznes, ki mannyer pour mentenir zot biznes, kote pour ganny led finansyel, e zer zot finans byen. Sa bann prezantasyon pe byen enspir sa bann zenn. Mon actually anvi antre dan fisheries because it's part dan lekonomi ki nou pa ankor byen touse. Nou'n touse, but it's not, parey nou ti a pe, zot ti a pe dir, a pilye lekonomi, like tourism. Parey sa garson ti a pe dir, you work under someone or you start your own, but you help others pour zot osi prosper. Mon pe al ouver mon prop biznes lo bann zafer pour aranz diferan, parey aircon ki'n kase, bann keksoz koumsa. E mannyer pli fasil ki, parey zot in eksplike, zafer pa zanmen travay anba en dimoun, travay anba, pran, avans ou lide pli devan, met ou lespri en lot landrwa ki toultan reste dan menm later. Se UN Seychelles Youth, en lorganizasyon non-gouvernmantal Sesel, ki'n organiz sa lasemenn dapre en progranm ki Nasyon Zini pe servi. Sa lasemenn i ganny selebre dan 175 pei dan lemonn e normalman pandan mwan Mars. Sa i trwazyenm fwa ki ganny selebre Sesel, me akoz sitiasyon COVID-19 dan pei, Prezidan UN Seychelles Youth, Raghavi Naidoo, i dir zot in bezwen fer li sa semenn. Global Money Week is an annual financial awareness campaign that we organize, and we've been organizing this since 2018. So this year, what we've done is we've had track system where each day is dedicated to a particular subject. So yesterday was business management, today is economics, tomorrow is accounting, and then Thursday is financial crimes. So each day we'll have a new set of 10 students who go around different institutions relevant to the particular subject, in the hopes that they will learn about the subject that they're attending and then perhaps get knowledge on career advice or even in terms of what the institution does. Pandan sa bann rankont, bann zenn pe ganny sans pour poz bann kestyon. I ti kler ki bokou zot pa konn gran keksoz lo bann lenstitisyon finansyel e kote pour ale pour ganny lenformasyon lo finans ek biznes. How do you know if there's trainings, if there's seminars, if there's workshops like this? Guys, you have to go out and look for it. You have to ask. Sa i en laspe ledikasyon ki Departman Antreprenarya ek Lendistri dir i bezwen konmans depi avek bann zanfan primer. Nou ki nou ti pe met lanfaz ozordi, i pour met en pti pe plis sansibilizasyon lo lantreprenarya atraver tou nivo en zenn, whether i pti oubyen pli gran, i enportan. Nou fini agree avek Enterprise Seychelles Agency, avek ESA, pour nou antre dan bann lekol a nenport ki ler ki nou ganny permisyon pour nou antre dan lekol, pour nou konmans bann kozri. I tou depan lo availability sa lekol, akoz parey ou konnen nou dan letan legzanmen, nou pa pe kapab ale, me selman sirman lannen prosenn, konmansman lannen, nou pou al all out pour nou al koz ek sa bann zanfan. Lenformasyon ki sa bann zenn pe aprann pandan sa Semenn Global Larzan pour ed zot pa selman dan biznes, me osi dan zot lavi personnel. Sis manm Young Citizens lo Praslin in ganny rekonpanse avek Konsey Nasyonal Lazenes, SNYC, pour zot partisipasyon dan sa progranm pandan sa lannen. Sa ti fer pandan en pti seremoni kot Rezerv Vallée de Mai. Sa sis etidyan ki dan S5 in resevwar zot sertifika, vi ki zot dernyen lannen pour partisip dan sa progranm. Young Citizens i en progranm pour etidyan depi P1 ziska S5. Bi sa progranm se pour enkilke dan sa bann zenn en sans sitwayennte, patriyotizm, devlop bann konpetans dan zot lavi e met en baz fondasyon pour devlop zot karakter. Meyer lo Praslin an term partisipasyon i Nathaniel Philo, me i pa ti prezan pour kolekte son sertifika. Amela Gilbert ti osi resevwar son sertifika sa zour. Pandan sa 5 an ki mon'n dan Young Citizen, mon'n akonpli bokou keksoz. Mon'n aprann bokou nouvo valer, savwar-fer, mannyer pour viv avek lezot mon kanmarad, e mannyer pour aprann osi lezot mon kanmarad bann nouvo valer. Sef Egzekitif SNYC, Penny Belmont, i eksplike ki mannyer sa progranm pou benefisye sa bann zenn. Dan SNYC, dan diferan progranm. E sa ki nou'n vin fer ozordi, se en group avek Young Citizen. An se moman, nou annan nou 7800 zenn ki anrezistre anba sa progranm, aze from 6 an ziska 17 an. Sa progranm i plis pour montre marmay savwar viv, savwar fer, ki mannyer pour vin bann bon sitwayen. E dan sa progranm, zot aprann diferan keksoz, ki enkli zot fer kanpman, zot aprann viv ansanm, zot fer keksoz volontarya. Parey ou ti vwar dan letan Youth Festival, nou ti fer bann progranm dan lavil granmaten 6 er, kot zot ti montre konpasyon, ki mannyer pour anmenn sak en lot dimoun, ki mannyer pour ed en dimoun pli aze. Se bann progranm ki nou fer anba sa Young Citizen. Ou pou surprise ki kantite zenn ki'n pas dan sa progranm ozordi, zot bann vre leaders. Bann travayer Vallée de Mai osi ti resevwar en sertifika pour sipor e lankourazman ki zot in donn sa bann zenn pandan sa lannen. En group zabitan Ile Perseverance ti zwenn Sanmdi pase pour netway enn de landrwa kot salte ti'n akimile dan sa distrik. Manm elekte Lasanble Nasyonal pour Ile Perseverance, Madanm Desheila Bastienne, i dir ki ti'n ganny bokou konplent ek dimoun, sirtou bann ki reste vizavi kot salte in akimile. Zot dir zot pa kapab asiz anba zot lavarang ler 6 er i sonnen. Lera i antre pas dan zot lipye partou. E sa i en keksoz ki vreman deplorab. Ozordi, si nou pe fer sa travay isi, se en travay volonter, gras a sipor ANH Builders, ki'n pare pour anmenn masin, pick-up, enkli zabitan Perseverance ki'n pare ozordi pour vini, pour nou vin fer sa netwayaz, pour nou vin anmenn en pe lapropte, pour nou vin tir sa bann lera ki reste la anba la. Mon byen kontan zot in aranze la, zot in netwaye la. Enkli zabitan Perseverance ki'n pare ozordi pour vini, pour nou vin fer sa netwayaz, pour nou vin anmenn en pe lapropte, pour nou vin tir sa bann lera ki reste la anba la. Mon byen kontan zot in aranze la, zot in netwaye la. Akoz lontan mon ti pe espere pour netwaye la, akoz i annan tro bokou lera i vin la, vin ziska dan lakaz partou. Avan nou ti demande pour netwaye, be keksoz pa ti'n ase. La mon war pe netwaye, i ok. Mon bann la vin netwaye, bon, akoz la i tro bokou lera. Sal tou, nou a vin zet salte, bon, la partou la koumsa. E apre mon pou lans en lapel pour mon demann bann dimoun ki sorti partou lo Mahé, ki vin la, ki vin servi sa pti lans, sa landrwa. Sirtou dan wikenn, zot vin asize an group, zot vin pran en pti bwar, zot koz antre zot bann zanmi. Ler zot ale, silvouple, al ek zot salte. Pa kit nanryen ater. Bomaten ler nou'n vini la, nou'n vin anmas boutey bwar, nou'n vin anmas bwat manze, nou'n vin anmas plastik. Mon ti ava demann zot, silvouple, enplor zot pour ler zot ale, ler zot in fini servi sa landrwa, kit li prop, al avek zot salte dan lakour. Enn fwa ki nou konmans kit landrwa prop, i pou reste koumsa, nou landrwa pou reste zoli. Swivan en seri lensidan kas lakaz e vole dan bann distrik dan lavil e osi dan Nor Mahé, bann lanket ki'n fer in fer serten larestasyon, in fer lapolis plito fer serten larestasyon, trwa parmi i lo rimann e enn in ganny large lo kondisyon. Lanket ki'n ganny fer in ed lapolis pour dekouver e sezi plizyer lobze ki prezimen in ganny vole, ki ziska prezan napa bokou parmi sa bann lobze ki'n ganny idantifye par bann viktim bann ka vol dan bann zanmirant lavil. Lapolis pe demann manm piblik ki'n viktim bann ka vol dan zanmirant Victoria pour vin devan kot biro CID Laveni Bois de Rose pour vin gete si napa zot bann lobze parmi bann exhibit. I posib ki serten bann lobze vole ti ganny vole boner sa lannen. Parmi bann lobze vole, i annan bizou, kamera, telefonn portab, laptop, parmi lezot keksoz ankor. Vandredi le 13 Novanm, Lakour Siprem ti kondann Nadia Rita Richemond, en dimoun ki netway lans e ki aze 40 an, ki sorti Anse Royale, pour trwa krim. Premye ka pour posesyon avek lentansyon fer trafik en drog kontrole, pardon, ki konpri 85 pilil metilendioxy methamphetamine, osi koni konman ecstasy. Pour sa, in kondann 3 mwan prizon lo kosyon pour 2 an. Dezyenm lakizasyon, en total 8.91 granm eroin, in kondann 18 mwan prizon. E trwazyenm lakizasyon pour posesyon 0.90 granm zerbaz kanabis, e pour sa, i en lapenn 2 mwan prizon sispann pour 2 an. Sa de kondanasyon kosyon pour mars ansanm. Richemond ti ganny arete kot son lakour Anse Royale par lapolis ANB le 14 Out 2019, kot i ti ganny arete an posesyon sa bann drog. Annou prezan vwar bann gran tit. Sesel in zwenn larestan lemonn ozordi pour komemor Lazournen Oranz avek bi mobiliz sosyete sivil, gouvernman e piblik an zeneral lo vyolans kont bann madanm e fiy. E Lasanble Nasyonal in mark sa lazournen atraver en mesaz e osi lentervansyon le de dirizan. Prezidan Wavel Ramkalawan in al lokazyon Lazournen Lafors Defans rann omaz bann zonm e fanm dan lafors. Komisyon ki pe fer lanket dan lensidan kot bato Seahorse ti koule zis an deor Coëtivy an Out 2018 in fer son premye sesyon ozordi. E Premye Minis Etyopyen in demann kominote enternasyonal pour pa enterfer dan sa ki pe arive dan son pei, kot gro lager pe deroule ant larme Etyopyen e lafors arme rezyon Tigray. Nou'n aprezan ariv alafen bilten nouvel. Mersi pour ki'n swiv bilten e bonn kontinyasyon pour swiv larestan progranm lo SBC.